Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, sidroe junjungan alam, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn peumulia bandum rakan-rakan nyang teungoh nonton secara langsung nyoe, dan kata-kata takzim nyang that lambong ukeue bandum rakan-rakan nyang na di Pulo Jawa, di Jakarta, terkhusus dan teristimewa penghormatan takzim ulôn tuan ukeue Ketua PAS ataupun Persatuan Aceh Serantau beserta jajaran nyang lôn hormati. Melalui siaran langsung nyoe, lôn tuan lôn peugah haba bacut teuk deungon ureuëng droeneuh. Semoga neudeungoe bah abéh, neusimak, bék salah paham dan bék jeuet keu persoalan dan permasalahan baru. Karena taingat pepatah ureuëng tuha peugah, teuga geutanyoe deungon le, beuhe deungon ramé. Meusaboh geutanyoe meuhase, meucre-bre geutanyoe akan binasa. Menyangkut dengan persoalan yang menimpa salah sidroe aneuëk bangsa Aceh, yaitu musibah jipoh lé gob, dikeroyok lé gob, almarhum Muhammad Basri, Luasan Kubu, ka jroh dalam buleuen Ramadhan, ibi syeuruga lé gob, semoga meurumpok pahala syahid, geupeuduek dalam syeuruga lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Menyangkut dengan hal nyan, lôn tuan le that lôn baca komentar-komentar miring mungkin dari pihak-pihak yang hana bertanggung jawab ataupun ureuëng-ureuëng yang hana muphom tata cara peugah haba. Teuma hana masalah karena geupeugah haba dalam bahasa Aceh, hana jiteupeue lé gob. Nyang geupeugah haba dalam bahasa laén mungkin jiteupeue lé ureuëng ramé. Di bahasa nyoe geutanyoe teupeureulee tarangkul, tapeusaboh, tapeuramé ureuëng. Tarangkul ureuëng, karena han maséh tapeubuet sidroe. Karena kejadian nyang padub uroe nyang ka u likot nyan nyang menimpa salah sidroe syedara geutanyoe nyan, almarhum Muhammad Basri, nyan musibah. Musibah. Arti musibah troh dari Allah, bukan unsur kesengajaan dari beliau ataupun unsur kesengajaan dari pihak manapun. Nyan musibah, tanggap ju musibah. Tameulakée beumeurumpok beugeubri pahala syahid dari Allah. Lôn tegaskan dan lôn peutrang bacut teuk menyangkut dengan komentar-komentar miring lôn baca dalam dua uroe nyoe. Na komentar sinan, salah saboh jih teuma alah hana jiteupeue lé gob karena bahasa Aceh. Watée ka jenazah ka dalam perjalanan ka troh u rumoh, ka ramé troh ureuëng. Watée ka tim dari PAS ataupun Persatuan Aceh Serantau geupuwoe jenazah, ka ramé ureuëng. Nyoe lôn peugah syedara meutuwah, geutanyoe memang ramé, kiban han ramé, 5 juta leubeh, 5 juta jiwa leubeh, sekitar 5.500.000 droe ureuëng Aceh nyang na di Aceh mantong, hana sie nyang di luwa. Jadi adak ramé-ramé bacut, leubeh-leubeh kureueng nyan beutamaklumi. Karena nyang akui geutanyoe hebat kon droe teuh. Nyang akui geutanyoe hebat dan carông kon droe keudroe teuh. Nyang akui geutanyoe hebat, carông, ceubeuh, beuhe nyan ureuëng laén. Meunan cit keumuliaan, nyang bri keumuliaan nakeuh Allah. Han leupah ibri keumanusiaan lé manusia. Di na ibri keumuliaan lé manusia, jika Allah hana geuizinkan, tanyoe teutap hina. Ha, jadi lagée nyan, haba lôn peugah, hanjeuet lôn peugah trang that, iteupeue lé gob malée, karena teungoh taneuk lawan gob, uroe nyoe ka meulawan sabe-sabe droe. Lôn salah sidroe na pernah lôn telepon salah sidroe DPR, lôn bi thée teuntang peukara nyan. Hana geuteupeue geupeugah lé DPR nyan. Lôn cicik beurita lé beuh, untuk meunyoe lôn kalon beurita, barô lôn cok tindakan. Lôn peugah, neuapresiasi, neubi seumangat ataupun neukutuk ataupun kiban lah. Pokok jih neurespon lah persoalan nyan. Lôn salah sidroe ureuëng nyang peugah bak DPR. Jadi na komentar-komentar lôn kalon, DPR watée ka troh jenazah keunoe ka ramé, ureuëng ka troh ka ramé. Nyan nyang kamera, nyang mat kamera nyan, nyang bak rumoh nyan, nyan Panglima Muda GAM, Panglima Muda di Peuet, wilayah Pantau Labu. M Joni nyan Panglima Muda. Teuma miseue keujadian jih inoe di Sam, lôn lé awai troh, kon pas. Lôn awai troh. Lôn sangat responsif dengan hal-hal yang menyangkut dengan sosial, yang melecehkan, apalagi agama, bangsa Aceh, lôn sangat respon. Karena kejadian jih Jakarta, ya tentu saja Persatuan Aceh Serantau yang leubeh awai troh. Ya, di sinoe lôn klarifikasi bacut menyangkut dengan komentar-komentar miring, bèk neuciptakan permusuhan baru. Ha, hana peureulèe nyan. Karena nyan musibah, lôn tegaskan sigoe teuk nyan musibah. Ukeue mungkin lôn nyang musibah, ataupun ureueng droe nyang musibah, ataupun ureueng laén nyang musibah. Tanyoe saban-saban tapeureumeun. Jadi meunyoe neukucilkan pihak-pihak nyang bi apresiasi keu ureueng droeneuh nyang leubeh awai keureuja sinan, ataupun neukoh hubungan, ataupun neulecehkan, hana gèt untuk persatuan geutanyoe Aceh ukeue. Jadi nyoe serius lôn peugah haba melalui siaran langsung nyoe. Ha, karena kejadian jih di Jakarta, kejadian jih di Pulau Jawa, ya wajar. Ureueng Nisam teulat geuteupeue, wajar. Ureueng Banda Aceh teulat geuteupeue. Ka isebarkan lé media baru tateupeue. Teuma meunyoe kejadian hinoe di Banda Aceh, mungkin awai ureueng Banda Aceh teupeue. Kejadian di Malaysia, awai ureueng Malaysia teupeue. Jadi nyan neumaklum syedara lôn, bèk neutem, peue kheun? Bèk neuciptakan persoalan baru ataupun permusuhan baru. Tanyoe peureulèe ngon, peureulèe rakan. Nyan ban. Kru seumangat lôn kheun sigoe teuk keu bandum perantau ataupun persatuan perantau Aceh nyang na di Pulau Jawa. Teurimong gaséh bari that-that keu ureueng droeneuh. Lôn setiap phon lôn peugöt video, sabe-sabe penghormatan dan teurimong gaséh dari rakyat Aceh keu ureueng droeneuh nyang na di Pulau Jawa nyang ka neubantu ureueng nyang musibah nyan. Hana tapeuleceh meubeuôk ci eu video-video nyang lôn peugöt. Pakon teuma harôh tapeugöt video, sedangkan geutanyoe hana tajak u teumpat? Jadi nyan nyang na keumampuan ataupun nyan nyang mampu tabantu, tapeugöt video supaya bandum ureueng Aceh beugeuteupeue bahwa di Jakarta na ipoh ureueng Aceh. Meuhana saléng ta-share video, hana tapeugah haba, hana soe teupeue. Nyan ban, hanjeuet tapeugah jih urusan droe, jih buet gob, jih buet ureueng nyoe, jih buet ureueng jih, hanjeuet lagèe nyan. Karena dalam Islam, salah sidroe syedara muslim geutanyoe nyang ipoh ataupun nyang teraniaya ataupun nyang tertindas hana tabantu, bila kejadian nyan dikeue geutanyoe, syedara muslim nyan meuninggai ataupun bak ipoh gob, tanyoe sadub dosa ngon ureueng poh. Nyan jeuet tanyong bak teungku. Lagèe nyan. Meunan cit, ureueng nyang theun poh apabila hana upaya pembelaan diri, nyan geutanyoe sama dengan bunuh diri. Ketika tanyoe bunuh diri, lagèe ureueng tok daboh, maté bak tok daboh. Nyan maté musyrik. Ha, beuna upaya bela diri. Ha leupah lawan taplueng, ha leupah taplueng tamita cara. Meunan cit geutanyoe ureueng nyang kalon, sabe-sabe Islam harus saling bantu membantu. Jadi lagèe nyan rakan, bèk neupeugöt komentar nyang hana gèt ataupun bèk neujak pancing suasana untuk beupeucah sesama Aceh. Jadi nyang ka neubantu lé ureueng droeneuh sinan jroh, gèt. Teuma di ureueng laén pih jeuet geubantu dari jalur laén. Contoh, nyang geukirém surat lé salah sidroe anggota DPR Aceh, Iskandar Usman Al-Farlaky, nyang resmi geukirém surat ateueh nan anggota DPR kepada Polres Tangerang untuk memperkuat ureueng droeneuh sinan, kon meupeukabéh ureueng droeneuh. Nah, jadi lagèe nyan rakan. Melalui video nyoe lôn sampaikan, semoga beuneupham nyang inti lôn peugah, bèk neuciptakan permusuhan baru karena nyan gohlom selesai. Peureulèe cit ureueng nyoe DPR, peureulèe cit gubernur, peureulèe cit bupati. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Karena keluarga, mengingat korban na geutinggalkan keluarga, almarhum na geutinggalkan keluarga, sidroe peurumoh dan sidroe aneuk agam umu 8 thon. Nyan peureulèe perhatian geutanyoe bersama. Jadi, sigoe teuk teurimong geunaséh nyang that lambong ateueh keureuja saban ureueng droeneuh PAS ataupun Persatuan Aceh Serantau. I kamoe dinoe di nanggroe, meunurot nyan keunan jiôh ngon kamoe. Jadi lagèe nyan rakan. Teurimong geunaséh, bèk neuciptakan persoalan-persoalan nyang malèe deungon gob. Karena nyoe teungoh tapeusaboh ureueng Aceh untuk taperkuat ureueng droen, tadukung ureueng droen, tasokong ureueng droen nyang teungoh neukawal ataupun teungoh neulakukan, neuawasi proses hukuman ataupun proses tindak lanjutan proses dari pihak keamanan ataupun dalam hal nyoe polisi Polres Tangerang. Jadi nyoe tanyoe peureulèe ureueng ramé. Nah. Ketika na apresiasi dari tokoh-tokoh Aceh, dari DPR, dari pihak manapun yang mendukung ureuëng droen, bék beungéh na, bék salah paham. Meunan cit dari lôn. Lôn cuma lôn sebarkan informasi nyoe tujuan jroh. Hana pernah lôn peuleceh sidroe-droe buet ureuëng nyang gét. Teutap lôn apresiasi, lôn dukung. Jadi lagée rakan. Terima kasih dari ulôn tuan Imran Pasé di Aceh. Semoga geutanyoe beusehat bandum, beuseulamat dan beuseuleusai sampai akhir Ramadan dan beumeurumpok uroe raya. Saboh saat tanyoe akan meurumpok sinoe di Aceh ataupun lôn nyang jak keunan u Jakarta. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.